Ma, man ba understand a gba o. A ku yuuni maa, man mini m ba ti diri fiila gba o. Yaa o yɛri ma, ya a ni a mali puu gba noo. O daa bi bɔri din damda. Ka wula ka m ma zaɣ bili ŋɔ maa noo, ka ŋun ti kpuɣ o dini, ka di ŋmanila a zaŋla irim som mushikila wee n-zaŋ dol o. Di zuɣu a niŋ lala, di ŋmanila kaman a bɔri Naawuni ni a bia bela o ko ka chɛ a mini bia m-bi bɔri lala maa biɛhigu maa. A nya alahichi pumpɔŋ o ni pa bɔri ma ni shɛli din ka m bɔra, n yi bi yiɣisi zani, alahichi o ni ti ma yɛlli. Ʒiri mini yɛlimaŋli n-doli soli, tɔ amaa di tuuntumsa lee pa yi. Yɛlimaŋli tumdimi bahiri nyaaŋa ni ban doli nyaaŋa sa yiɣisina di di daanfaani. Ʒiri mi yi ŋmami bahi tooni, ka a bi yuri ka ti lahi chaŋ chirigi li. Din ka ninkura n-nyɛ ka yɛli ni a ni biri shɛli ka a chɛra. N yu doo ka tir o suhudoo ni jilima, paɣa taali ni daa nyɛ shɛli zaa m-bala, ka o nyintaa yɛli ni o di vuhi lu o puli ni. A ʒiya bɛ pirila ŋ-ŋɔ zuɣu nir ŋun dɔɣi bia. To m bɔrimi ni n yɛla yaa, ninsal ŋun deei mili Fulani, to suhu yi ti gbaag a yuŋ bihi ŋun ku lan niŋ a wahala maha mini fulali ka a karita ka ni bihi. A paɣ kpɛmbila ka o wolisira ka a kpɛra ti nya lala, bɔ to na niŋ? Ka wula ka a yɛn ni niŋ alahichi? To man nyuli din zabiri gilindi guli nyaaŋa ŋuna, Naawuni ni gu o dabili ka chɛ di yɛli biɛri, domin di nyaaŋa yi ti viɛli bee m-be, di zaa puhirila ni ti zuɣu suŋ. A ni bɔri shɛm maa niŋya. Man Humayya, m pala ŋun yɛn kɔhi m maŋ ti a daɣilaɣiri ŋɔ. Ni chɛ ka a baŋ ni a kpee nuu ni ni dim chɛrichɛra. Yili yidan suhuyinlana, tɔ amaa nir ni je mo shɛli m-bindi a puni, wula ka doo ŋɔ yɛn niŋ mali yɛla ŋɔ? Nyini n-kaɣisira biɛlabiɛla ni tiri, n-ku gɔn tuhira, n-ku gɔn niŋdi binshɛɣu binshɛɣu, ka ti di zaŋ li kpe ni a duɣi ka ti di li. Bɔhindi yɛla a mi binkɔhiri sinii sotɔɣu kam puuni. Di zaɣ bɔbili maa be Nasara Production, Tamale bolli paaki kurili Gate 2 sambani maa ni. Aʒi Jumai be Ataya Base, Alahaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sotɔɣu kam. A biɛɣu dali 1 and 2. Kibisi kumsi di mali nam bɔbu dunia ŋɔ puuni mabihi kum gari ti ya zuɣu ti ka ti ni yɛn niŋ shɛm ya ti ni yɛn niŋ shɛm ti je adua maa.